Bekkun video banei degongor live-ot. Iyen dol gurinei tara benne potte somoyot rod ponni de ai. Iyen dol dege bekkun. Ei dol guri uri jadon. Ei rod podonne. Mui ekkene video guri degongotte. Kamalanagarot. Dol. Benne ole tara potti din, benne potte ene tara iyot rest goron nidi ai, jirenidi. Bobagun. Ei video banei degongotte mui ekkene. Oh, guri dege ye. Rod podonne dol, dol guri dega jai. Dol gurinei. Te degongotte mui. Video banei degongotte. Gurinei dege. Dogan. Ei. Bekkene mui bajaran degem. Te bajaran, Kamalanagar bajaran ekkene de. Live-ot degem ekkene bajaran. Nakso gacchun dol. Sero hittedi nakso gach agon. Nakso gacchun. Bajarot. Bajarot. Bajar. Bajar gotton. Bajarot gotton. Basa ko basa ya. Ecche bajar din. Kamalanagarot. Bajar. Bajar din ecche. Bajarot ecchonne. Bajar. Iyangottun degongotte. Live-ot. Mo YouTube channel-o juni gom lagede oi, doye gurinei tomar hochpana diba mere, support guriba. subscribe guri diba. More juni hoj pele support guriba. Ecche Kamalanagarot olode bajar din. Bajar dinot bajarot ecchonde. Bajar gora ecchonde. Se bajar din. Ei aro ekkene degem mui. Ye boga un. Siyot hodon ni do. Ei ye boga un. Siyot hodonne. Na, bot gaccho madanot. Benne ole potti ene olode tara rot ponni de iyot. Boga un. Ecche bajar din Kamalanagarot. Mahamuni Buddho Viharottun mui live-ot degongotte, live gorongotte. Mui YouTube channel-lo juni gom lagede oi, doye gurinei support guriba. Subscribe guri diba mui YouTube channel-lo juni gom lagede oi. Balok maj olo live-ot no ejongotte. Mui ecche ekbar aro tomare degebatte live-ot ecchong. Bohut manuj etton jadon bajarot. Bajar gora ecchonde. Bajarot etton jadon, etton jadon. Huttun etton obodoni. Kamalanagarot ecche bajar din. Mal matta bettonni. Bajar gotton. Ubasok ubasika gune. Hara sotte live-ot ei no parong. Hara sotte live-ot ei no parong. Muiyo busy tang sob somoi. Mo pijedi iyen olode bajaran. Balok din olo ecchonge mui Mahamuni Buddho Viharot agong indi. Jamelsuri Silver Jubilee jekke oye, sekkene ecchonge. Ekkene bajar, bajar bocche, mui degongor, mui YouTube channel-lo doye gurinei. Judi juni gom lagede oi, subscribe guri diba. More hoj peye ubasok ubasika, toma support juni pange oi, mui aro Ekko bej dol dol video banenei degei parim. Aja gorong bekkune suk ago. Hoyek mas olo video dali no parongotte prai. Video dalana do olode mor bohut oyon, prai badi badi gurinei. Iyo olode long video aro badi video soho olode prai 600-700 video dala oye live gocchong ei channel-ot. Hintu mui YouTube-ot olode 1000 subscriber olode purei no parongor. Atte tomar hospanor darai mor YouTube channel-o juni 1000 subscriber puronne oi, ekkene te aro watch time lagibo. Watch time ano ejo sebade age. Atte tomar support dorkar oye, bekkunore request gorongor. Dei gurinei mo YouTube channel-o subscribe gocche no tele subscribe guri diba. Juni mo video gom lagede oi, tumi aro mui degebar chesta gorim. Iyen mojori obode, mojori obode ringi sadonne, mojori betton nidi. Nanan adamottun enei olode tara bajar gora ejon. Bohut gom lagelloi. Bohut, bohut dino pore olode mui ecche hakkon live-ot ecchong. Ekmatro olode tomar support lagibo mor, tomar hospana pele mo YouTube channel-o olode grow obo ekkene. Te ei nange olode, YouTube-ot nange olode mor page ikko age, page-o olode tomattun juni gom lagede oi, follow guri pariba. Mui olode follow back dim. Juni mo YouTube channel-o subscribe guri dode oi. Jara jara YouTube age, muiyo subscribe guri dim. Ene, edokken gurinei bol didi no gurile ami ujei jei no paribong, jehetu ibeni olode bekkunor hospana loi olode ujei jei pare. Ecche hoite prai 2-3 bojor olo mor YouTube channel-o hullonge, hintu dukker bisoy, subscriber-un ebote 500 do ugure oyonne, senotte tomar bola bole, tomar hospana loi mo YouTube channel-o juni 1000, 2000 jone subscriber puri paronge oi, sekkene olode mor aro utsaho baribo. Ittun bej olode dol dol video banenei mui tomare degem nanan jagat. Mui jidu jang, sidu tumi sei peba dol dol video. Nanan jagat jenei mui video banenei degem mui. Tomar hochpana juni pange oi, mor utsaho ebo. Ette subscriber-un purei no parongor hine. Bohut olode opuron age. Iyen olode Mahamuni Buddho Vihar, Kamalanagar 1, CADC. Chakma Autonomous District Council. Changma jador olode ekkan olode mada lugebar jaga. Changmaunotte olode iyot olode nirebotta, suk santi pebar jagagan olode iben, ekkena guri olode jaga. Bharat sorkare olode amare doye gurinei olode iben di. Ei se jagagan olode iben olode amar District Council. Iyot olode amar sadigar odigar, amar jador bobissottan age. Ibettun olode gom gom posaba next generation-ot jene iyottun Changma jattore lega pora siginei jene jador bobissottan iye guri paron, gori tuli paron. Jadotte, somajotte dol ham guri paron. Jene ei jaganottun amar dhormogano olode jene hudi hudi din din Buddho dhormogan olode ami hobor pei. Ohingsa porom dhormo. Iyotte olode onek jade olode amar Buddho dhormogan grohon gocchon, tara acharon gotton. Ikkine se jattun olode unnoto odon din din olode, tara olode pittimit olode nang sorei porer. Ette amaro olode jagi udo puribo amar jatto dhormogan hingirinei ami tegei ragebong. Ei bobissottano olode amattun bekkunottun olode dorkar age. Jat ikko juni tegi no thaide oi, amar dhormogan olode amar tegei ragana olode sombhob noi. Senotte bilinei jatto rokka olede olode ami dhormogan olode rokka guri paribong. Senotte ekmatro olode jat baji thele sekkete olode dhormogan olode tegei ragei para jai. Onyo jade olode amar dhormogan olode tegei ragei di no paribek. Nijo dhormo olode nijo, nije olode pala puribo. Sotto dhormogan olode janinei, bujinei, boi pustok porinei, bhante dagittun dol dol dhormo hoda suninei, monan amar sob somoi pobitro guri thebong, hojpabi guri thebong, hoyekko guri ami ama Changma jatto olode hoyekko guri olode sigon jat, senotte ei sigon jadot jormo grohon gocchede olode, iyen olode amar olode otit otit jormor olode punyor phole olode ei durlob manob jinghaniyen olode lab guri para jai. Senotte hub bhagyoban ami ei manob jinghani lab guri pacche. Te aro sotto dhormo acharon guriye sei bap-ma pedot ami olode jormo dharon gocche, jormo grohon gocche. Senotte pit lami no thebong, ami olode ei jador bobissottan olode amattun olode bekkunottun olode proyojon sinte gorana. Amar Changma jatto hingirinei thegi thebong ei pittimi bugot. Sodhormogan olode amattun dorkar obo. Nijor mon chittobore jingiri pare olode pobitro gurinei ragebong. Hinse nindi seni bekkani olode ami bad di pebong. Amar je mon chittobot je lub, hinse, ogyan, ohongkar, obidde, trishna, ei somosto jinissaniye olode poran bolaunore dukko hosto de, jorman jormantore olode ami olode duk pei. Ei sei duk peide kormoani olode no gurinei sob somoi sot pode solibong, sotto dhormo acharon guribong, monan pobitro guri ragebong. Ekjonore ekjone olode moitri dibong, hojpabi guri thebong. Ami olode hakkonye mane jinghani lab gocche. Ami juni ei mane jinghaniyen arei peledi oi, bojong kormo gurinei guri amar sedok olode manob jibon panagan olode sartokota no obo. Amar olode baji thagode olode gom ham gurinei, sot kormo gurinei jibon jabon guribong jedok din baji thei. Sedok din olode nijor dhormogan acharon gurinei guri ami bek poranbolar mongolotte, suk santitte olode nijeyo olode dhormogan palebong. Te aro idukkun amar itto jo hudummo hoj peye poranbola agon, bekkunore ami sei dhormo pode ami tani anibong, mane jar jiddur obiggota age, bekkun olode jidukkun poranbola agon, bekkun olode soyong sompunno noi, jehetu ami otit otit jormot, iye jibonot je somosto punyor phole ei gyan buddhi je ami juri pacchei, seni olode poranbolar hito suk mongolotte olode bujei dena, dhormo pode olode solana. Ekkene mui degongor ubasok ubasikagun olode bajarot bajar gotton, etton jadon. Aro olode ekkene mui ekkene mui iyedi. Ei, ekko uri agonne aro. Ekko uri jei purelakkoi. Bekkun. Iyot tara nirebotta pan. Iyot tara gome nirebotta guri thei paranni. Prani matri, poranbola matri olode nijor sadinen olode bekkune nijor goman olode togan. Te sei nijor nije suge thebatte, nirebottai thebatte olode tara olode ei acchoroi lonne, ei tarayo ei hiyongan age hini. Iyen ekkan olode pobitro jaga. Ei jaganot olode hono tarare olode mariye nei, hinse guriye nei. Atte tara olode je jaganot nirebotta pan, gom pan, suge santiye thei paron, siyot olode tara acchoroi lonni de, iyot olode nisinte gurinei tara iyot thanni de ai, bod gaccho iyot enei, ei hiyonganot enei. Onyo jagat gele olode tarar olode nitto dor dor boi boi thai. Senotte olode tara iyot olode acchoroi lonni de. Lo gurinei tara nirebotta gurinei thanni de iyot. Hakkon olode tara nirebotta gurinei thebatte olode iyot ejonne tara. Ei jaganot jehetu hono pranire olode ottechar, hinsa, nindi nei. Ei jaganot enei tara olode nirapod acchoroi togan nidi ai. Je jaganot nirebotta nei, se jaganot tarayo thebar no san. Posu pokki oleyo, senotte je jaganot tarare hoj peye tan, tara olode ei se jaganot olode acchoroi lonni de. Olo gurinei thanni de, senotte amar Buddho dhormoan olode ohinsa porom dhormo. Hono pranir proti huk juk hoite sigon dangor jidukkun prani agon, hono pranire olode ama Buddho dhormoanot olode hinse ninde olode nei. Atte olode santi, santi mudobor, nirebotta mudobor amar dhormogan. Atte olode hub durlob ei sotto dhormo pana, sotto dhormo achoron gorana. Aro olode durlob probojje jibon olode lab guri parana. Aro ei Sadguru Thaguror dorson pana, siyen olode durlob. Atte Buddho utponno onagan olode durlob. Senotte Buddho sasonot punyor phole ami jormo grohon gocche. Gautam Buddho sasonot, Gautam Buddho sasonot ami olode ei manob jibonan olode sartok gora puribo, dhonyo dhonyo gora puribo, hoine? Dhormogan achoron gurinei guri monan olode porisuddho gora puribo amattun. Ekjonor proti ekjone moitri bhab raga puribo. Joni ami joni hono ekko pranire jodi duk didi oi, sei amar olode pranigune, sei praniguneyo amare hoj no pebak, mane amareyo hinse guribek. Atte bek poran bolar mongolotte gom hamani guri jebong ami. Baji thagode ei pranire doye gorana, poran bolar proti moitri bhab ragana sob somoi. Atte bekkunore mor hakkon live dena video bo degenei, iddur porjonto degenei degei bekkunore opurondi hojpana thelo. Edokkon porjonto mo video bo jara jara sela, bekkunore purana murottun opurondi moitri hojpana, punyo rasi, punyor phol bhag dilung. Sabbe satta sukhita hontu. 31-an lokobhumit jidukkun poran bola agon, dekke no dekke, bek poran bolagun suge santi, suge mongole thei pattok, bek poran bolagun bek dugottun mukto onei ek somoye nole ek somoye sari arjo sotto dhormo acharon gurinei Srotapatti, Sokridagami, Onagami, Orohotto margo lab gurinei bek asoktire hoi gurinei hono ek somoy porom suk nirban lab guri pattok. Bek poran bolagun sugi odok, nirepottai thei pattok. Ju ju, thelo sejendi bekkunore.